Проект «Интерактивная Осетия» кӕны кӕронбӕттӕн. Йӕ аразджытӕ йыл афӕдзӕй фылдӕр куыстой. Уый у сӕрмагонд портал, ӕвдыст дзы цӕуынц Цӕгат Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕ ӕмӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Фенӕн дзы ис 400 архитектурон цыртдзӕвӕнӕй фылдӕр, се хсӕн мӕсгуытӕ, дзӕппӕзтӕ ӕмӕ ӕндӕр культурон арӕзтадтӕ. Объекттӕ ӕвдыст цӕуынц аэро ӕмӕ уӕлвӕзон егъау нывты хуызӕн, 3D-къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ. Проект сӕххӕст кодтой президенты грант ӕмӕ хи фӕрӕзтӕй. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Сайт байгом кодтой, фӕлӕ нырма кусы фӕлварӕны хуызы. Ныридӕгӕн портал аразджытӕ цӕуынц республикӕйы районтӕм ӕмӕ скъоладзаутӕн амонынц, сӕ сайт ахуыры куыд пайда уыдзӕн, уый. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, абон нын цӕй тыххӕй радзырдтой, уый. Стӕй проекты хъуыды ӕмӕ куыд ӕй скодтой, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахуыр куы кӕнӕм географийы урочыты кӕнӕ ТКО-йы, уӕд уыцы видеотӕ уыдзысты тынг пайда. Мы сделали его в помощь Ацы портал сарӕзтам фыццаджыдӕр, цӕмӕй ӕххуыс уа ахуыргӕнджытӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ адӕймаг йӕхӕдӕг йӕ цӕстытӕй кӕй фена, ахӕм ӕрмӕджытӕ бирӕ нӕй. Уӕлдайдӕр зондамонджытӕн. Нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ ӕрхъуыды кодтам портал «Интерактивная сеть».